Цӕгат Ирыстоны вакцинаци чи ацыд, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Прививкӕ скӕнӕн ис медицинон уагдӕтты, кусынц мобилон къордты. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы сӕвзӕры рад дӕр. Вакцинацийы ацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц ӕрвылбон хӕццӕ кӕны 130 адӕймаджы онг. Равзарӕн ис цалдӕр хуызы препараттӕй иу – Спутник V, Спутник Лайт, Ковивак ӕмӕ Эпивак Корона. Инъекци скӕныны размӕ уал пациентмӕ ӕркӕсы терапевт. Вакцинӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ разыны, уӕд адӕймаджы арвитынц прививкӕмӕ. Сертификат кӕнӕ QR-код райсӕн ис ӕрмӕст дыккаг компоненты фӕстӕ. Ревакцинаци афӕдзы раздӕр кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы ковиды ныхмӕ иммунизаци ацыдысты 178 000 цӕрӕгӕй фылдӕр. За последние Фӕстагмӕ вакцинаци чи кӕны, уыдоны нымӕц фондз-ӕхсӕз хатты фӕфылдӕр. Цӕрджытӕ цӕуынц бирӕгӕйттӕй. Фӕнды сӕ прививкӕ скӕнын. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕцгӕ низ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй. Се хсӕн ис алы кары адӕм, куыд ӕрыгӕттӕ, афтӕ ацӕргӕ адӕм дӕр. Хистӕр кары адӕмӕй бирӕтӕ ӕрбацӕуынц ревакцинацимӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ прививкӕйы фыццаг скондӕй ӕхсӕз мӕйы рацыд.